cocktails ring, making spirits bright, while fun is... Y llegó el momento, amigos, de... ¡Aplausos! Ya empezó. Vamos a ver. Ahí está, vaya aplausos pues. Segundo. ¿Qué? Ay, no. Pero que no vaya a ser como la niña del cumpleaños. A 15 años. Una dice. Cada una de estas antorchas representa un deseo. Wow, ok. Así que el que lo vayamos eliminando en la noche vamos a poner la llama se apagó. Espérate, mira. Pero primero pedí un deseo. Pedí un deseo cuando dejes encender la antorcha. Va. Ajá. Pedilo. Dale, pues, dale. Pedilo. Ahí está. Ahí está. Ya pidió su deseo. Podemos ver ahí. Geraldine, ¿ya encendiste el tuyo? Vaya a encender allá. Guau, esta. Aquí ve. Uy, pero no sé qué. Dale que volado. No, no, es mejor, más efectivo ese. No efectivo de sol. Miren. Ahí está, las pruebas, los juegos del hambre han empezado, pero este es del frío. Damos hambre ahorita. Por el amor de ella. Por el deseo, cabal. Vaya. Encendía la llama de la pasión, Chepe. Ahí está. Así que pidan sus... Espérate, ¿cómo funciona este volado? El deseo de Chepe. El deseo Por el amor de ella está imposible. ¿Cuál es el deseo de Chepe? ¿Cuál es el deseo de Chepe? Rebajar el 2021. No le quiere. Ese deseo no Ahí quiere está. cumplir. Los juegos del frío palmeño. Queremos decirle a los integrantes que encendieron con una de las velitas que cada vez que sea eliminado uno, vamos a ir apagando uno. Ese deseo no va a ser cumplido. Ah, vaya, está bien. Bueno, pero aparte de esto, porque este solo es como el fondo, ¿verdad? Falta el principal. ¿Cuál es? Señores, así inauguramos las pruebas de valor de esta noche. La prueba final. ¡Iluminación! Espérate, calma, bájale. La prueba final va a ser asar a Woody. No, pobrecito. No. Hoy viene la otra cosita que es bien importante. Vamos a tratar de encenderlo. ¿Qué pasó? Sí, pero ella Fabio. ¿Ya se fue? Sí, y no nos dijo nada. ¿Y cómo se enciende esta cosa? Vaya a traer la citronela, pues. Pues sí, después de la indicación. Después de la cena. Ahorita vamos a cenar. Sí, porque se va a enfriar la... Vamos, pues. Vamos. Confusas, fogata y chocolate. Vaya. ¿Qué más? Y transmisión en vivo. Va a haber transmisión. No, ya estuvo. Miren, pues qué bonito está el lugar, pues. Podemos poner la mesa aquí, vamos a comer bajo. Aquí ve, aquí podemos ver. Ey, mire, ve, armémosla aquí, ve. Mire, ve, aquí ve. Miren qué bonito se va a ver acá. Miren. Así que usted puede hacer sus actividades nocturnas en este lugar. Nosotros aquí tenemos todas las cosas, aún no hemos entrado. ¡Ja! Ahí está, peso pesado. Dele. Este Chepe sí tiene fuerza, ¿ve? La fuerza del corazón. ¿Te acordás de Aquiles, padre? ¿Aquiles Hernández o qué? ¿El qué? El de la esta onda de los ¡Wow! juegos. ¡Qué bonito! ¿Verdad que sí? Se ve bonito. Chepe tiene sus rodillas. Ah, sí. La rodilla de aquí. Bueno. Bueno, así que ya es la hora de la engordación. La hora triste. La hora triste. ¿La hora qué? Ah, yo oí motera. Y yo dije... Así que yo sí tengo hambre, señores. Yo sí voy a comer ya. Aquí están las pupusas. ¿Qué pasó? No, que ya te han dicho, no sea así, licenciado. Para lavarse las manos, ustedes... Vaya. Oh, alcohol gel está allá.
También está el alcohol gel, señores. Bueno, yo aquí. ¿Y las pupusas de qué son? Veamos de queso, de queso, Pues tenemos que ponerles y no a- frijol. van a hablar los platos. Se ve muy bonito. Aquí- aunque aquí deberían de estar, fíjate. Aquí a la orilla de esto. ¿Qué? Las cosas esas. Ah, las lámparas. Sí, no aquellas, antorchas. Jason, tenés que probarlos entonces. ¿De qué son? Esas creo que son lorocos, con queso. Loroco con queso. Bueno, voy a pausar. Yo le dije las predicciones. Oh, chica. Me voy a... Pudieras ser tu héroe. Ahí está. Vamos a pausar, amigos. Aquí estamos ya comiendo en familia. Unas ricas pupusas. Con una bebida calientita para continuar la noche. Una bebida calientita. Una, pues sí. Literal, es Una. un Pero trago aquí cada Jason, uno. somos un solo clúster, así que todos de un vaso tomamos, ¿verdad? Como familia unida, ¿verdad? Un traguito cada uno. Vamos a hablar. Ellas habían hecho esto antes y lo soñaron hacer alguna vez en su vida. No. Y bueno, señores, aquí tenemos la fogata, la única y detergente. ¿Verdad? Para todo el que se siente único, pues está ahorita, como ven, avivando la llama. Y ahorita me estoy tragando todo el humo. Así es, ¿verdad? Entonces, bichos, ¿qué tal sienten los malvadiscos? Batman, tus impresiones, Batman. Me sienten viscosos pero sabrosos, dijo el Rey León. ¿Se sienten viscosos? Ya ricos, dulcitos, ricos. Aquí me trae la Gaby otro. Ah, ok. ¿Ya? La Gaby. Hacemos la ensarta. Es Javi. Hacemos la ensarta justamente acá. Hacemos el pincho melo. Cuando ya está, ya agarrado así. Cuando ya está así, ajá. Pedís un deseo. Pedís un deseo. Ya que se enfríe. Porque no te puedes quemar, ¿verdad? Ajá. No hacer esto en casa si no están preparados. Y ya después, cuando has pedido tu deseo y sentís que ya ha pasado Es la el llama, momento, es el momento. Sí. Cuando sentís que es el momento. Ajá. Ajá. Venís y ¡cuac! Le comes. ¿Eh? Vaya. Ahumadito, tío. Vamos a ver acá, Geraldine, cuáles son sus impresiones. Rico, Rico, delicioso. sí, dulcito. Miren, el ahí sabor está, ahumadito. Mira, ya viste ahí nuestros pinchos tramontinas. Sí, los pinchos tramontinas son súper especiales, ¿verdad? Son mandados a traer desde Francia, de France, ¿verdad? Saludos a mi amiga francesa. Se llama Gabriela, ¿verdad? Mándale un saludo en francés. No, saludos ahí en francés. Cabal. Mira, Gabriela, je ne parle pas bien el francés, pero igual saludos hasta donde estés. Cabal. Acordate que siempre tenés un chero aquí. Siempre tenés un concepto acá. Sí, no, tenés un amigo aquí, ¿verdad? Bueno, aquí tenemos a la Dina que ya está asando sus malvadiscos. Se va a asar ella. Dina, solo los malvadiscos. Bueno, invitarles a que vengan acá, ya que acá en Casa de Campo, la casa de mis abuelos, ustedes pueden vivir esta experiencia por si nunca lo han hecho, vengan.
vengan a hacer su fogata. Pueden vivir la experiencia del fuego descontrolado. Aquí está el fuego. Definitivamente tienen que venir a la casa de mis abuelos. Hay muchas experiencias que puedes vivir. Ya vieron que podemos ordeñar vacas, hacer quesadillas y por qué no una fogatita en la montaña acá es súper. Así que invitadísimos a que vengan acá. Bueno, señores, ahorita ahorita Vladimir nos va a deleitar con una canción. ¿Qué canción nos vas a cantar, Vladimir? Hey, que hoy tienen planeado hablar sobre historias de terror. Ajá. Vamos a recordar un poquito de rock Bueno. Eso, vaya. del maestro Enrique Bunbury. Oh, vaya. He oído que la noche es toda magia y que un duende te invita a soñar. Y sé que últimamente apenas he parado y tengo la impresión de divagar. Amanece tan pronto y yo estoy tan solo y no me arrepiento de lo de ayer. Sí, las estrellas te iluminan, hoy te sirven de guía. Te sientes tan fuerte que piensas que nadie te puede tocar. Aplausos, aplausos, po, chicas.